Ытыктабыллаах Владимир Семенович, күндү биир дойдулаахтарбыт Сидор Барахов биһиги чулуу халайааччыбыт бу төрөөбүт сиригэр Харбалаахха кэлэн сылын аайы ыытыллар миитиҥҥэ кытта сылдьыбыттан сүрдээҕин долгуйабыт. Биһиги быйыл уһулуччулаах бэлиэ күнү бэлиэтиибит. Сарсын биһи республикабыт тэриллибитэ 100 сыллаах юбилейа. Манна анаан сыл устата сүрдээх элбэх тэрээһиннэр бардылар, бара радионан, телевизорынан бары көрө, билэ истэ сылдьаҕыт. Ол гынан мин тоһоҕолоон туран этиэхпин баҕарабын, бу биһиги историческай 100 сыл устата хайдан кэлбиппитин, туох ситиһиилэрдээхпитин, ону чиҥэтэргэ, ону инники көлүөнэҕэ тиэрдэргэ элбэх үлэлэр ыытылыннылар. Биһиги Государственнай мунньахпыт Ил Түмэн председателэ Алексей Ильич Еремеев бу күннэргэ хас даҕаны дакылааты оҥордо. Ол курдук бу республика салалтатын бэлиэтээһининэн Москваҕа ыытыллар улахан тэрээһиҥҥэ икки хонуктааҕыта эмиэ улахан этиини оҥордо. Асин Сергеевич бу төрөөбүт дойдута буоларынан сибээстээн Үөһээ Бүлүүлэргэ ордук улахан суолталаах диэммин этиэхпин баҕарабын. Бу улуус хайдах сайдара, инники күөҥҥэ бу биһиги улуу биир дойдулаахпыт оҥорбут үлэтин хайдах салгыы сайыннарарбытыгар ити элбэх этилиннэ. Мин тоһоҕолоон тураммын этиэхпин баҕарабын бу Сидор Барахов аатын иккистээн тилиннэриигэ уонна бу кини аатын үйэлэргэ тиэрдэргэ саамай элбэх үлэни бу биир дойдулаахтара Үөһээ Бүлүүлэр ыыттылар диэмин тоһоҕолоон туран этиэхпин баҕарабын. Ол курдук элбэх научно-практическай конференциялар, кини туһунан кинигэлэр, кини туһунан киинэ, онтон даҕаны элбэх материаллар мунньулуннулар. Ол инники көлүөнэҕэ барытыгар тиийиэҕэ диэмин этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, бу история уларыйдаҕын, олох олох сайдан истэҕин аайы эмиэ чопчуланан, өссө дириҥник үөрэтиллэн инники көлүөнэҕэ тиэрдиллэр диэн. Кини улахан кылаатын оттон бары бэккэ билэҕит. Мин ордук тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын, кини 1925 сыллаахха дойду бу биһиги республикабыт сайдыытыгар научнай төрүттэрдээх буоллун диэн бу комплекснай чинчийэр экспедицияны бу Сэбиэскэй Союз наукаларын академиятын салалтатынан 5 сыл устата ыыппыттара. Ити улахан төһүү буолан биһи республикабыт социально-экономическай сайдыытыгар улахан кылаатын киллэрбит экспедиция диэн этиэхпин баҕарабын. Онно олоҕуран элбэх бу биһи республикабыт сайдар инники дөкүмүөннэрэ, стратегиялара, программалара оҥоһуллубуттара диэн төрөөбүт тылга улахан оруоллааҕын эттилэр, ол иһин онно улаханнык тохтообоппун. Ол гынан баран бу кини төрөөбүт күнүгэр, олунньу 12 күнүгэр именно биир дойдулаахтара сыл аайы улахан научно-практическай конференцияны ыытан тыл туһугар кини турууласпытын, тыл туһугар элбэҕи оҥорбутун, инники көлүөнэҕэ биһи тылбыт, историябыт, культурабыт өссө даҕаны баар буолуоҕун уонна кини симэлийбэккэ, сүппэккэ инники көлүөнэҕэ тиэрдиллиэҕигэр элбэх үлэтин, сыратын биэрбитэ. Кини бэйэтин учуутала бу Семен Андреевич Новгородов этиилэрин уонна кини үлэтин олоххо киллэриигэ улахан кылаатын киллэрбитин бары бэлиэтиибит. Оттон бу Үөһээ Бүлүү кини биир дойдулаахтара, кини аатын үйэтитэргэ өссө даҕаны кэнники сылларга өссө үлэлиэхтэрэ, өссө даҕаны көстө илик, өссө даҕаны арылла илик материаллар билигин архивка үгүстэр. Ону өссө биһиги оттон оҕолорбут чинчийиэхтэрэ, эдэр учуонайдар тахсан иһиэхтэрэ уонна кини бу үлэтин салгыахтара, норуоппут сайдарын туһугар, республикабыт сайдарын туһугар үлэлиир, хамсыыр дьоннор тахса турдуннар диэн мин баҕа санаабын этэбин. Болҕомтоҕо.